Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tugenda kutandika tukomye wali agamba nti amthilatu lil idhhari, agenda kuwa ebyokulabirako amthilatu lil idhhari, ebyokulabirako ebya wabula kamera ngikutte egenda kutambula munansonyiwa ndi wabi. Agamba nti haruful idhhari, agenda soka ku ennyukuta za idhharu then aziteeke min kalimati nga ziri mu kigambo kimu, ntegereka nga nuni ne ennyukuta eyo nga biri mu kigambo kimu, then abisse mu bigambo bibiri kalimatain, naam, then akuwe ne example nga ziri mu kimu tanwin, ntegereka. Agamba nti hamzatu, asokuwa hamza tugisoma tutya ngeri mu kigambo kimu ne nun sakina. Tugamba nti wayan auna, tugamba tutya wayan auna, netolesa nuni eno nti wayan because maaso waliyo hamza, ogisoma ogiraga nti weeri nuni, naam, noga nti wayan auna, kategedde bogisanga mu bigambo nga biri min kalimatain ebeera man amana, man nogiraga nti weeri, min ilahin, min ahli, wa in aradtum, naam, wa in aradtum, man a'ta, man ojolesa, naam, man a'ta, wa man asaa, naam, wa man asaa. So tuga nti waman because maaso waliyo ki hamza, okirabye, then najikuwa muki mutanwin ti kullun, tuga nti kullun amana billahi, kullun lwaki tugamba nti lun nolaga nti weeri because maaso waliyo emu ku nnyukuta eza idhharu nga ye hamza, so ogamba nti kullun, okitegedde ekyo, naam. Adhabin lwaki hamza eryo maaso, adhabin alim, naam. Ghasiqin idha waqabe, ghasiqin lwaki ghasiqin because maaso waliyo ki, waliyo hamza, okirabye, ghasiqin, okirabye. Abedan idha salla, abedan lwaki abedan because maaso waliyo ki, waliyo idhharu, ntegereka, nsonga waki oyina okolesa tanwini eno noga nti abedan idha salla, okirabye. Tayran ababil, tayran lwaki tayran because maaso waliyo ki, alif wa hamza, so wajannatin alfafa, wajannatin lwaki tin because maaso waliyo ki hamza, oyina olaga tanwini ntiki ntiweeri, naam. Awo tuvuddewo tugenze ku nnyukuta ey'okubiri, ng'ennyukuta eyo ye hau enene, n'agikuwa nga yo yennyini nga nnyukuta, n'agikuwa mu kigambo kimu nti anhar, an n'ogiraga nti weeri nuuni, naam, noga nti anhar, ntegereka, n'akuwa yanhauna, yan n'ojolesa nti weeri eki nuuni, oresa ki, oweresa nuuni sakina, noga nti yanhauna, naam, yanha, ogirabye, yanha, n'agikuwa min kalimatain mu bigambo bibiri, n'akuwa min hade, min because maaso waliyo ki hau, naam, n'akuwa min hade. Man halaka, ogirabye, man halaka, man hadallah, man hadallah, naam, man ojabye n'agikuwa n'agikulaga, okirabye. Man hajara ilaihim, man lwaki man because maaso waliyo ki ennyukuta eya idhharu, man hajara, okirabye, man hajara ilaihim, n'akuwa mutanwin, naam. Jurufin har, jurufin lwaki jurufin because maaso waliyo ki hau, oyina okwolesa ki tanwin, noga nti jurufin, okirabye. Salamun hiya, salamun lwaki mun because maaso waliyo ki hau,
walikulli naam walikulli qaumin lwaki qaumin because maso waliyo ki ha'u na kutoka ku ain ino ain naam najikuwa mu kigambo kimu an'amta naam lwaki an naam lwaki antua an nojolesa nti an'amta ntegereka lwaki because idharu yeriwo ntegereka najikuwa min kalimatain ain nakwati min nojolesa naam man nojilaga nti ntiweyi in alimtum nojaga nti weri nun sakina naam nakuwa min alaqin min oyoleza nti sosi no ogamba nti min alaqin then nakutola muki nakutola mu tanwin jannatin aliyah tin because maswali yochi ain naam shay'in alim shay'in eno yanjawulo neno eno hamza eno ain naam so shay'in alim okirabye then ajran azima okirabye wasi'un alim nava wao nakuwa ha'u nanti watanhitun kati tan lwaki tan because maso leo ti ha'u mu kigambo kimu then min kalimatai nakuwa min hakim min oyolesa because maso leo ti ha'u min hakim man hamala naam nakuwa faman hajjak faman because maso leo ti ha'u so akuwa nti faman hajjak naam min hakimin na kwa kutanwin na kwa naran hamia naran because how yeri maso so obo ino okolesa ino ntweri nti naran hamia na kwa tijaratan hadira tijaratan tan because maso waliochi hau azizun hakimin hamid hakimin na kuja wao chikaziwedde bane musase na kutoka kuti ghaini fasayunghiduna yun no yesa nun because mas waliyo ghain fasayunghiduna min kalimati then nakwa min kalimatain nakwa min ghislin then min ghairikum min noyesa min ghairikum min ghislin ya chidam min ghillin nakwa kuchiku tanwin nakwa qawlan what qawlan because mas waliochi ghain then la'afuun because mas waliochi ghain la'afuun ghafur wa rabbun ghafur ajrun ghayru mamnun ochaje then kha'u yesembayo nakwa wal munkhaniqat والمن because ما صليو خاء ناقوا من كلمتين ناقوا من خير ناقوا من خلفه من نورسا من خلفه then من خشية وإن خفتم وإن because ما وليوتي خاء وإن خفتم then من خلق akasema hiyo latifun khabir naran khalidan fiha nam nakhlin khawiyah alimun khabir
bye bye.